Here is my classical face, Sisyphus. Every line guaranteed to scan. Bumpity doon in the corrie, gaed whaddrin the peterless whan stane. Sisyphus, pechin and sweetin, disjaskit, forfeuchin and brooned aff, sat on the heather a hanle while, hopin the boss didnae spy him, seein the terms o his contract included nae mention o tea breaks. Syne at the muckle big scunner some bouldery trauchlet yence mair. Ach, wha kens speckle it wis, that he kenned ilka spreckle and blotch on't. Heavin awa at its wecht, he manhunnelt the brit up the brae face, takkin the easiest gait he had fund in a fudder o dour years. Haudin awa frae the craigs had affrechtit him maist in his youth, he'd. Feelin his years aa the same, he gaed cannily, tenty o slipped discs. Efter an oor and a quarter he warselt his wey to the brae's heid, hoisted his boulder richt up on the tap o the cairn, and it stood there. Streakit his length on the chuckie stanes, hopin the boss wouldnae spy him. Had a wee look at the scenery, finished a pie and a cheese piece. What was he thinkin aboot that he just gied the boulder a wee shove? Bumpity doon in the corrie gaed whaddrin the peterless whan stane. Sisyphus dodderin efter it, share o his cheque at the month's end. Finish up with Brither Worm. Here we are, Brither Worm. I saw a lang worm snoove through the space atween twa stanes, poking his heid, if he had ane, up through a hole in the new toon. Up through a crack ye would hardly hae seen in an area o stane, unkenned uplifted tons o mason wark piled on the soil, wi cossie streets biggit o granite setts like blank waas flat on the grund. Plain stane pavements o Thurso slabs laid ower the stane-airched cellars. The area, 15 feet doon, wi weel-jined flagstanes, Regency wark. Noo in my deeded stane and lime property entert a nesh and perfect worm. I was abazed wi thochts o what was gaun on ablow my feet, that the fewed and rented grund was the soil o the natural Drumsheugh forest, and that life gaed on there in yon soil and had sent oot a spy, thinkin some friend o the worms had slockent them wi a shooer, when I, on my side o the crust, had teemed twa three pails o water, meanin to scrub the place doon wi a stable besom. Sae a saft, soople and delicate, pink and nockit cratur neatly wan oot frae atween they dressed, weel-laid, unnatural stanes. I watched and thocht lang o the ferlies o nature. I didnae move. I thocht o the deeps o the soil, deeper nor the sea. I made nae soond. A rat raxed frae a crack atween twa stanes. I shook wi sudden grue. He lookit at me and was gane. Well, that's the end of that. This is called